Joint Student Union J.S.U kawai na kiseng kabatray na kabanta kabha kamiat ha ka imlang salang menta kasni ka arpo pratrik upnai basan arajar arposan kalapanlong daga shong kyllain mynngor halat college Kiang Nangbah Government College Jowai kum kadak man persya ya do kelas kikna school hapo rilom jentia ha ke ni kasni kala dandro yalang kabalapan yai daumba never care pasa kitme kikpa jong ikna school habakaran hagani kasni ki jaw ki umar thang namar ka sarkar kan le ben yi ki khon jong ki kikna school ki bado class ro ki ai jingkran dangkat ki umat ki batoj na ki ngap jong ki u president Nangbah ka sang uba jersom shala ola thertang ya ki bor badai pe ya ga puli puthi ama timla ban pandiang ya ki school na ka banta kini kikna school ki bado class Barok ki bakren hagani gasni daga wai gasur ki ladawa na gi bol badai pek pan wat ki la ban panya school ya barok ki ne ki kena school ki bado kelas Hadin ke jingyalang ki khot ka seng ki la lait ya kando ya deputy commissioner ka West Jaintia Hills district pat kane ke jing ya kando ro ka khalam panhun ya ki nong yalam jong ka seng pat na ka liang jong ka seng kan nam shong klikti henrei kan bot din bat yai tre stam na ka banta ban panya kelas ya baro kini gikna school ki bado kelas. Lately, we had come to the J.S.U. They was able to study here at school. Ini kerana lo bagi dia cuma yang iman ibro kantam ni kita kelas yang ibro oh kepada lagi sarkar oh Jowai kantam ni kita starting nak kyllain jo kita starting jo macam itu yang barang ini yang ni jenis mana ni jenis Kiang ini sini kerana lo dan ni ai mesin lang di ibro kantam ini lok buruan lang ini sini video Iakhih berkantam dah video kantam kepada ipi kamu sarkar yo pi ini video chonglang ini orang kamu kepada kuai yo ada kelas kami kena kuai chong yung tadi tapi kami yang terkait dan tapi ini video ada tindak kuai yo kelas yo dak sekolah yo itu register yo man kapite kon yo nama pesta pi la kuai setelah kam kuai do pi la yo pi chong pi dan itu kami yo nak pi kon godok kami yo dak sekolah kita ini mereka ni begini Kiang pi la yo pi begini nek